Hai adik-adik, Shalom semua. Mari kita kunci tangan. Saya bawa dalam doa mula. Tuhan Bapa kami yang di sorga, syukur untuk penyertaan-Mu sepanjang 6 hari yang lepas. Engkau sudah mengasihi kami, menjaga kami. Ya Tuhan, sebentar lagi kami akan mulakan sekolah minggu online PKK Paroki Matunggung. Mohon Tuhan agar Roh Kudus-Mu menyentuh setiap yang menonton dan juga setiap yang sudah melayani, agar kami semua dipenuhi oleh kuasa Roh Kudus-Mu, kuasa kasih-Mu, kami memberkati dan diberkati. Haleluya Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Selamat hari Minggu. Kita doa persembahan dan seterusnya kita teruskan dengan doa Bapa kami dalam bentuk nyanyi. Oke, semua kunci tangan, kita tunduk berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami persembahkan kepadamu. Berkatilah supaya bukan hanya barang dan uang yang harus kami berikan, bahkan tubuh dan jiwa seluruhnya menghormati. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami memohon. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah
Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Yesus dokter, dokterku yang baik. Saya sakit, Dia sembuhkan. Dokter dunia tak sama Dia. Yesus dokterku yang baik. Yesus dokter, dokterku yang baik. Saya sakit, Dia sembuhkan. Dokter dunia tak sama Dia. Yesus dokterku yang baik. Tuhan Yesus Kristus, tiba masanya untuk kami mendengar cerita Alkitab. Mohon Roh Kudus-Mu memberi pengertian buat kami, supaya kami belajar sesuatu yang menambah iman, seterusnya memberkati kehidupan kami. Haleluya Yesus, kami berdoa. Amin. Yesus berdoa di Getsemane. Markus pasal 14 ayat 32 hingga 46. Adakah kamu suka berdoa? Bagaimana sikap kamu semasa berdoa? Kita boleh berdoa sama ada duduk, berdiri, atau berlutut. Itu tidak penting. Apa yang paling penting semasa kita berdoa dengan sepenuh hati. Berdoa adalah cara kita bercakap dengan Tuhan. Maka semasa berdoa kita harus menunjukkan rasa hormat, dan kita boleh bercakap dengan Tuhan pada bila-bila masa sahaja. Semasa kita gembira, sedih, marah, takut, atau ringkasnya pada bila-bila masa dan di mana sahaja kita berada. Pada malam itu, Yesus berasa sangat sedih. Dia sedang makan malam dengan murid-muridnya. Selepas makan, Yesus mengajak 11 muridnya untuk pergi bersama-samanya. Akhirnya, mereka sampai ke sebuah taman yang bernama Taman Getsemane. Tuhan Yesus menyuruh semua muridnya untuk duduk dan sementara ia pergi untuk berdoa. Lalu Tuhan Yesus mengajak Yakobus, Petrus, dan Yohanes untuk pergi bersamanya. Setelah sampai, dia berkata kepada 3 orang murid yang dibawanya, "Jangan tertidur, berdoalah bersama aku." Kemudian Yesus pergi lebih jauh ke dalam taman seorang diri. Dia merebahkan diri ke tanah lalu berdoa. Dia tahu dia akan ditangkap dan akan mati keesokan harinya. "Aba Bapa," dia berkata, "segala-galanya dapat kau lakukan. Edarkanlah cawan ini daripadaku. Namun demikian, bukanlah kehendakku, tetapi kehendak-Mu yang terlaksana." Yesus mahu mentaati Bapanya di surga. Dia mahu melakukan kehendak Bapanya. Dia rela mati di kayu salib supaya kita dapat diselamatkan. Selepas dia berdoa sedemikian, dia bangun. Dia berjalan ke tempat di mana murid-muridnya berada. Dan apakah yang Tuhan Yesus nampak? Ketika 3 muridnya sudah tertidur. "Mengapa kamu tidur?" Yesus berkata, "Mengapakah kamu tidak berdoa bersamaku?" Murid-muridnya tidak menjawab. Dan ketika ia kembali kepada mereka untuk kedua kalinya, murid-muridnya juga masih tetap tidur. Sehinggalah dia kembali kepada murid-muridnya untuk ketiga kali. Lalu Yesus berkata, "Tidurlah dan beristirahatlah cukupnya. Saatnya sudah tiba. Lihat, Anak Manusia diserahkan ke tangan orang-orang berdosa. Bangunlah, marilah kita pergi. Dia yang menyerahkan aku sudah dekat." Masih ingat tentang cerita di Taman Eden? Pasangan manusia yang pertama, Adam dan Hawa, telah memakan buah larangan. Pada masa itulah dosa memasuki dunia. Semua orang berada di bawah kuasanya dan melakukan segala jenis kejahatan, sehinggalah dibawa ke hari ini. Dosa mencetuskan
kemurkaan Tuhan, dan Ia memisahkan kita manusia dengan Tuhan. Pergumulan Yesus di Getsemani menentukan nasib penyelamatan manusia. Yesus taat sehingga Dia mati, dan sebab itulah kita telah diselamatkan. Objektif pelajaran hari ini, kita mempelajari bahwa Yesus berdoa di Taman Getsemani sebelum Dia mati di kayu salib. Yang kedua, mengasihi Yesus yang terlebih dahulu sudah mengasihi kita. Itu kewajiban kita sebagai anak-anak Tuhan. Dan yang ketiga, kita seharusnya sentiasa sadar dan ingat mengucap syukur kepada Yesus karena Dia rela menderita untuk kita semua. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang ada di surga, kami sangat-sangat berterima kasih kepada Engkau Tuhan di atas kasih-Mu yang tidak pernah tertanding oleh sesiapapun. Kasih-Mu melebihi segala-galanya, sehingga Engkau merelakan diri-Mu sengsara dan mati di kayu salib untuk keselamatan kami manusia. Ya Tuhan, bawa kami dekat dengan Engkau, dan biar kami juga sentiasa berdoa dan membaca firman-Mu supaya hubungan kami dengan Tuhan Yesus menjadi rapat dan baik. Ini adalah doa kami. Amin. Korintus pasal 15 ayat 3b. Yesus telah mati untuk menebus dosa kita. Yesus telah mati untuk menebus dosa kita. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Kasih Yesus indah-indah, oh indah. Indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesus,
kasih Tuhan Terima kasih Tuhan atas atas berkat-Mu berkat-Mu sepanjang kami sepanjang kami belajar belajar di sekolah minggu di sekolah minggu pada hari ini. pada hari ini. Berkati kami Berkati kami pulang ke rumah kami pulang ke rumah kami hari ini. hari ini. Dalam nama Dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, kami sudah berdoa kami sudah berdoa dan mengucap syukur. dan mengucap syukur. Amin. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Kita jumpa di